غرباء في هذا الزمن. إن الناس كان يفرون أمامه كمعز أمام أسد. ВаллахӀи, Хьамзатан хьалхара нах уьдуш ма бара, лоьман хьалхара газа ма яддара. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Дала мукъалахь тахана вай вуьйцур ву, ша йолу майралла шеца хилла волу, АллахӀан лом аьлча вовзуш волу, шахӀидашийн эла волу, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша Хьамзат. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваша а ву и, цхьана нанас вузина, АллахӀ реза хила цунна. Ӏабдул-МутӀалиб Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деда ву. Ӏабдул-МутӀалибе 10 кӀант хилла. Ялх бусалба дин доладалале кхелхина, царах Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да Ӏабдуллахь ву. Висина волу веана бусалба дин гина. Царах шиъ дине ца вогӀуш велла, и шиъ цхьаъ Абу ТӀалиб ву, шолгӀаниг Абу ЛахӀаб ву. Бусалба волуш кхелхинарг цхьаъ Ӏаббас ву, важа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лом аьлла цӀе тиллина волу Хьамзат ву. Ӏабдул-МутӀалибе кӀант Хьамзат ву и. Хьамзат Маккара эланашах цхьа эла ву. Хьамзат Маккара нахана везаш, лоруш вара. Хьамзат Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хеннара вара аьлла, цхьаболчара цхьа шо воккха вара аьлла Хьамзат. Хьамзат ву дуьххьара Бадр-гӀазотехь мушрик стаг вийниг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста нахана дуьхьал тӀелатта тоба яхийтинчу хенахь, оцу тобанан коьртехь хиллиг Хьамзат ву, 30 стаг хилла уьш. Керста нах 300 хилла, дуьххьара тоба ю и джихӀаде араяьлла. Бадр-гӀазот дӀадоладалале цхьана мушрик стага чӀагӀонаш йинчу хенахь, Асвад ю цуьнан цӀе, церан чӀогӀа стаг хилла и, ша бусалба нахана юккъе чу а вахана, церан гӀу чуьра хи мер ма ду ша аьлла, и вийниг Хьамзат ву. Хьамзат жима волуш дуьйна а таллархо хилла, охотник, цу тӀехь чӀогӀа говзалла хилла цунна. ЧӀогӀа майра стаг хилла Хьамзат, дине валале дуьйна а. Хьамзат талла вахана волуш, охоте вахана волуш, Абу ЖахӀл Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш вон мел дерг дуьйцуш хезара цхьана йоӀана. Собар дира цо, АллахӀан лом талла ваханчуьра цӀа валлалц. Хьамзате Ӏадат хилла, ша талла ваханчуьра юхавирзича, КаӀбан тӀаваф а дой, гонаш а дохий, хӀора мажлисина тӀе а воьдуш, цаьрга саламаш луш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог тешна хилла, Хьамзат бусалба дине вогӀур ву аьлла. ТӀаккха оцу йоӀана хиира Хьамзат цӀа веаний. Цо элира Хьамзатига: «ХӀай Хьамзат, хьуна хаьий, хьуна хезний Абу ЖахӀлас хьан вешин кӀантана дуьйцург?» Хьамзата хаьттира цуьнга: «Хьанна хӀун дуьйцуш ву и?» – аьлла. Оцу йоӀа элира: «Мухьаммадана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш ву и, сардамаш дуьхкуш ву и», шена мел хезниг дӀадийцира цо Хьамзатига. Хьамзат иман диллаза вара. Хьамзат чӀогӀа оьгӀазвахара, Абу ЖахӀл лаха волавелира и. Цхьана мажлисехь нахаца кхиъна Ӏаш каравира цунна и. Хьамзат вогӀуш шайна гича, марша вогӀийла бохуш, цунна дуьхьал буьйлуш бара нах. Хьамзат ша ма-воьду Абу ЖахӀлина тӀе а вахана, шен карара пха цунна коьртах а тоьхна, охьавиллира и. ТӀаккха элира Хьамзата Абу ЖахӀлига: «تشتم ابن أخي وأنا على دينه؟» Шен вешин кӀантана луьйш ву хьо, ша цуьнан дин тӀехь волушехь? Хьамзат ислам дин чу веара, бусалба нахана боккха толам бара и, хӀунда аьлча Хьамзат кхиберш санна вацара. Хьамзат шен лакхара меттиг йолуш вара Маккахь. Мушрик нах элира Хьамзат дине веаний шайна хиъча, Хьамзат иман диллиний шайна хиъча: «Боккъала а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀвелла, ницкъ тӀекхийта цунна». Хьамзат иман диллира Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен вешин кӀантана лерам бахьана долуш. Тахана хила йиш ю и, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана а луьйш нах бу. Цунна лерам бахьана долуш цхьа нах дине бахка йиш ю. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лоь АллахӀан мостагӀий, шаьш цунна вон до аьлла хеташ. АллахӀа Хьамзат санна болуш болу къонахий дине балабойла, тахана Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш берш бахьана хилла. Иштта дине веара Хьамзат, нах шаьш дине баьхкиний хаийта баьхьаш бацара цу хенахь. Хьамзат дине веара мушрик нехан элан, церан коьртехь волчунна тогӀа а тухуш. Иштта къонах хилла Хьамзат, АллахӀ реза хила цунна. Цул тӀаьхьа Хьамзат, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу вахана, шахӀадат а далийна, ислам дин чу веара. Пайхамарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаший къайлаха вовшахкхеташ цхьа хӀусам яра, дин Ӏамош. Цу чохь Хьамзат вара. Хьамзат иман диллина ши де, кхо де я диъ де дара. Оцу хӀусаме веара Ӏумар, шен баттара даьккхина тур долуш, неӀ етташ вара и. Асхьабаш озабелара, цара элира: «ХӀай АллахӀан элча, Ӏумар ву и, Ӏумар ву неӀ етташ», – аьлла. Цу чохь вара АллахӀан лом Хьамзат. Цо элира: «ДӀаяьсса неӀ, и дика дезаш веанехь, дика лур ду цунна, нагахь санна и вон дезаш веанехь, цунна шен турца вуьйр ву и, ша кхачаме ву цунна». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏад Ӏе аьлла, неӀ дӀа а яьстина, Ӏумар схьа а лаьцна, элира цуьнга: «ХӀай Ӏумар, хӀинца иман дуьллу ахь, я АллахӀа цхьа бала боссор бу хьуна тӀе?» Ӏумар шахӀадат а далийна дине веара. Хьамзат иман диллина цхьа масех де даьлча дара и. Цхьаболчара ши де аьлла, кхо де аьлла, диъ де аьлла. Бусалба нахана кхин цхьа толам бара и, Ӏумар дине вар. ТӀаккха бусалба нах арабевлира шайн бусалба дин гучудоккхуш, шина тобане бекъа а белла. Цхьа тоба Ӏумарна тӀаьхьахӀоьттиний, важа тоба Хьамзатина тӀаьхьахӀоьттиний, иштта ара а бевлла, шайн бусалба дин гучудаьккхира бусалба наха, боккха толам бара и. Цхьа хан дӀаяьллачул тӀаьхьа бусалба наха хӀижрат дира Хьамзат цхьаьна Маккара Мадинате. Хьамзат къайлаха ца дира хӀижрат, нахана ша воьдий хоуьйтуш вахара и. ХӀижрат динчул тӀаьхьа бусалба нах Бадр олуш долу гӀазоте арабевлира, бусалба нехан, керста нехан ши тоба дуьхь-дуьхьал дӀахӀоьттира. Керста нах 1000 вара, бусалба нах 314 стаг вара. Бусалба нахехь ши говр бен яцара. ТӀом дӀаболабалале Ӏадат хилла, цхьацца шиша ара а волий леташ. Керстанийн коьртехь волу Абу ЖахӀла мохь туьйхира: «Я Мухьаммад, – аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, – أخرج لنا من يبارزنا». Схьаваийта тхуна тасавала луург. Керста нахана юккъера кхоъ аравелира: Ӏутби, Шайби, Шайби кӀанти. Керстанех баккхийчарах бара уьш. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа зенаш динчарах бара уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз деш волуш, цунна тӀе эмкалш чуьйраш йоьттинчарах бара уьш. Царна жоп луш дуьхьал аравелира ансаршах волу кхоъ. Мушрик наха хаьттира, шу муьлш ду аьлла. Цара жоп делира, хьенех бераш ду шаьш Мадинатара аьлла. Мушрик наха элира, шу ца оьшу шайна, шайн девешин бераш оьшу шайна, шуьга гӀо аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь туьйхира: «قم يا حمزة», – аьлла. «ХьалагӀатта, хӀай Хьамзат, Ӏубайдат, хьо а хьалагӀатта, Ӏали, хьо а хьалагӀатта», – аьлла. Хьамзат дукха сиха вира Ӏутба, Ӏела са а вийра. Ӏубайди, Шайби кӀанти леташ вара, вовшах чевнаш еш. Хьамзат вийра иза а. АллахӀан лоьман дуьхьал латалур вацара и. ТӀом дӀаболабелира Бадр олуш долу гӀазот. АллахӀан лом дара оцу мушрикнехан могӀанаш хедадеш, Хьамзат дукха чӀогӀа каде хилла тӀамехь. Хьамзат дукха мушрик нах хӀаллакбира цу гӀазотехь. Цхьана чуьра виъ стаг цхьаьна вуьйш, и виъ стаг ХӀиндин гергара нах бара. Цуьнан да, цуьнан деваша, цуьнан ваша, цуьнан кӀанти. Хьамзат байинера уьш. Хьамзатан туьро дукха мушрик нах белхира цу гӀазотехь. Дукха тезеташ дехара цо мушрик нахана, бусалба нах толам баьккхира. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа мушрик нах кечамаш беш бара кхечу тӀаман, Ухьуд олуш болу тӀаман. ХӀинда яра эскарш кечдеш, Хьамзатигара чӀир эца Ӏалашо яра цуьнан, дийнна цхьана шар чохь йоьлхуш эскар кечдеш даьккхинера цо. ХӀиндана хезнера цхьа стаг ву гӀоьмукъ кхуссуш, копьё кхуссуш, дукха чӀогӀа говза, нийса. Ша и кхуссучу хенахь гал волуш вац аьлла вевзаш вара и Маккахь. Мел генахь и хиларх ша хьажийначуьнга тухуш хиллера цо. Оцу стеган цӀе Вахьший ю, лай хилла и. ХӀинда и стаг волчу яхана, цо элира оцу стаге: «Ша лай волчуьра хьалагӀуьтту хьо, оццал дешеш а, детеш а ло хьуна, иштта дуккха а кхин а даьхни а ло хьуна», – аьлла. Вахьший цецваьллера, цо элира: «И шадерг шена луш ду ахь?» «Ду», – элира цо. Вахьшис хаьттира ХӀиндига: «Ткъа ша хӀун дан деза тӀаккха?» – аьлла. ХӀиндас элира: «Цхьа хӀума дичахьана, ваьлла хьо. Хьамзат ве», – элира цо. «Кхин ахь тӀом бан оьшуш дац, цхьа Хьамзат вийчахьана». Реза хилира Вахьший. Цхьа хан дӀаяьллачул тӀаьхьа шолгӀа тӀом дӀаболабелира, Ухьуд тӀом. И тӀом дӀаболабалале, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀан гинера. Пайхамаршна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуш долу гӀенаш бакъ ду. Цо дийцира и гӀан шен асхьабашна. Мозо шен тур кагдира аьлла. ТӀаккха тӀом дӀаболабелира, керста нах 3000 вара, церан коьртехь Абу Суфьян вара, дукха чӀогӀа кечамаш бина баьхкина бара уьш. Цхьаболчара шайн зударий цхьаьна схьабалийнера, шайна юха долу меттиг йоций хоуьйтуш, зударий коьртехь ХӀинд яра. Церан цхьаболу зударша аьллера шайн хӀусамдайшка, нагахь санна аша царна букъаш дерзадахь, шаьш дӀагӀур ду шуьгара аьлла. Бусалба нах 1000 бара, тӀом дӀаболабалале царна юккъера 300 мунафикъ стаг юхавахара. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка: «قوموا إلى جنة», ялсамане даха хьалагӀовтта. ТӀом дӀаболабелира, Хьамзат вара АллахӀан мостагӀий хӀаллакбеш, тӀом чехкабаьллера, чан гӀаьттинера цигахь. СаӀдас боху, Ухьуд-гӀазотехь Хьамзат вара шина турца леташ, мушрик нах хӀаллакбеш, бетташ мохь болуш, «أنا أسد الله» бохуш, ша АллахӀан лом ду бохуш, керстанийн дегнаш чу кхерам туьйсуш, керстанийн могӀанаш хедеш, уьш хӀаллакбеш вара Хьамзат. Ансаршах волу цхьамма боху: «والله إن الناس كان يفرون أمامه كمعز أمام أسد». Валлахи, Хьамзатан хьалхара нах уьдуш ма бара, лоьман хьалхара газа ма-яддара. Вахьшис боху, ша вара геннара Хьамзатига хьоьжуш, и ларвеш, шинна буйнахь тур дара цунна, керстанийн могӀанаш хедадора цо, шена га ма ца гора Хьамзат, цунна дуьхьал нисвелларг цо эшош я вуьйш бен. Ша чӀогӀа цецваьллера цунах, боху Вахьшис. Шина турца леташ хилла Хьамзат, турс доцуш, щит йоцуш. ТӀаккха, боху Вахьшис, Хьамзатан гӀоьмукъ тоха аьтту ца болара шен. Дукха ка диъ хьийша оцу тӀам тӀехь. Цунна тӀехьа волара ша, цунна агӀор волара ша, аьтту ца болара шен. ТӀаьххьара аьтто белара шен, и гӀоьмукъ кхоьссара ша цунна, боху Вахьшис. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу и гӀан Ухьуд-гӀазот дӀадоладалале, мозо шен тур кагдира аьлла. Асхьабаша хаьттара: «ХӀай АллахӀан элча, муха тидина ахь и гӀан?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Шен охӀлунах волу цхьа стаг дӀакхалхар ву, иза Хьамзат ву». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу и гӀан кхочуш хилар. Вахьшис кхоьссина болу и гӀоьмукъ, и копьё тӀе а кхетта, АллахӀан лом Хьамзат дӀакхалхара. Букъа тӀехьашна тӀекхийтара цунна и. Юьхь дуьхьал хӀоьттина Хьамзат эша хьавийр вара. АллахӀан лом Хьамзат дӀакхалхара Ухьуд-гӀазотехь. И тӀом сецча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша Хьамзатина тӀевахара, гира цунна Хьамзат дӀакхалхина Ӏуьллуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа вилхара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «سيد الشهداء عند الله يوم القيامة حمزة». Къематдийнахь АллахӀан гергахь шахӀидашийн эла Хьамзат ву. Мадинат юхабахара бусалба нах. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хезара нах боьлхуш шайн беллачарна. ТӀаккха элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لكن حمزة لا بواكي له». Делахь Хьамзатина вац-кх шена воьлху цхьа а. Цул тӀаьхьа элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رأيت الملائكة تغسل حمزة». Шена га ма гира маликаш Хьамзат лийчош. Оцу Ухьуд-гӀазотехь 70 асхьаб дӀакхелхара, царах Хьамзат ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш дӀакхелхинчехь дӀабохкийтара уьш. Цхьана каш чу шиъ вулуш а, Хьамзатий Ӏабдуллахь ибн Джахьший цхьана каш чу дӀавоьллара. И гӀазот Мадинатехь Ухьуд-лам уллехь хилла, цундела Ухьуд-гӀазот аьлла цунах. Ухьуд-лам болуш бу хӀинца а Мадинатехь. Оцу асхьабашийн кешнаш а ду цигахь. Хьамзат уьш дӀакхелхина 50 шо даьлча, МуӀавия халифа волчу заманахь кешнаш дехьадахийтара цо. Джабирс боху, оцу Ухьуд-гӀазотехь дӀакхелхина болу Хьамзат, и асхьабаш шаьш дехьабохучу хенахь, бийшина Ӏохкуш санна бара уьш. ДогӀмаш цхьа хӀума хилла дацара церан, догӀмаш кӀеда дара церан, миска хьожа йогӀуш бара уьш, цӀийнаш датаза дара церан, Хьамзат хьалаайбина дӀахьушчу хенахь, цунна кога тӀера цӀий дара оьхуш. АллахӀа боху: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون». АллахӀан новкъахь дӀакхелхинарш белла ма лорийла ахь, Далла гергахь дийна бу уьш, шайна рицкъ луш. ТӀаккха ХӀинда Абу Суфьян хьехира вай. ХӀинда Абу Суфьян хӀусамнана ю, МуӀавиян нана ю и. МуӀавия Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лераме асхьаб ву. ХӀинда иман диллина, бусалба йолуш кхелхина, МуӀавия боху къонах кхиъна нана ю и. Иштта Абу Суфьян иман диллина, бусалба волуш кхелхина. ТӀаккха Хьамзат вийна волу Вахьши, иза а кхелхина, иман диллина, бусалба волуш. Ша иман диллинчул тӀаьхьа Вахьшис боху, Мусайламатул Каззаб вуьйш гӀазоте араваьллера ша. Ша Хьамзат вийна волу гӀоь мукъа баьхьара ша цига. Цунца вийра ша и Мусайламатул Каззаб. Цул тӀаьхьа элира цо, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре дукха везарг вийра ша кхунца, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре ца везарг вийра ша. Иштта дӀакхалхара бусалба динан майралла Хьамзат. АллахӀа шахӀидийн даржа лойла вайна, АллахӀа Хьамзатица ялсамани чохь цхьаьна тухийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.